perpulungen si erceda ate, man kam kerina kalimbubu kami, Sembiring mergana pe kam la erndobah. Jadi kami ngerana tegun anak beru. 2 minggu enda mekacar kal impalku e bangku. Jumpa kenca kami gereja bercerita tentang ugana ia anak perana tahun 96 i bas Danau Toda ras kami je kerina. Jadi 20 tahun kami ras lebih. Ras impalku enda la pernah cerita tentang masa muda. Jadi aku curiga kai impalku e. Apakah karena mau ulang tahun GBKP, kita nai anak perana pal kamar dahin bas KGD aku bas pabrik sepatu. Ku ja nge teman tandai kerina. Nderbih nelpon Panca Ginting. Ergerak kuakap impalku Panca. "Masih sehat Bapak Esel?" Iya, aku langsung nderbih dulu di bata pal niku. Sangat kelian. Jadi kira kebetulan aja gitu, kayak bercerita kok, "Uga makan nama gitu." Kepikiran impalku itu ku. Jadi sungguh nina ka, sade ku jago ndari pal, "Ini kok ada apa ini?" La pernah, piga tahun kami bage, la pernah cerita tentang ugana ia anak perana. Jadi kepikiran kenangan man impalku e. Senin ndai pe jumpa kami gereja. Kai pangan kena pal Mamre nina. Jadi, kayak seolah-olah la pamit impalku itu. Bage me impalku, selamat jalan. Sehat-sehat kerina permenku e teluna. Selamat jalan impalku, yang cabang di. Man kam kempu kami dua. Aku ras bapandu e permen e ia semangat, ia usur bereken semangat man bangku. Lako banci aku ngaturken kam kerina kalimbubu kami Tanggerang enda. Labo man kebiaren bengkila. Labo man sangsindu adi je denga aku banci pagi erdalan kerina e bage usur man bangku. Ia ngenca si luar biasa mereken semangat man bangku, lako banci kuaturken kam kerina kalimbubuku. Kerina pagi banci dung e. Ula kam erlatih-latih. Kai pe dahin e, asal dalankenndu dung pagi kerina bage me usur mereken semangat man bangku. Gundari rukur aku. Siapa nari nge kam pagi kalimbubuku si bereken semangat man bangku. Lako banci aku ngaturken kam kerina kalimbubu kami. Bage nge ukurku, tapi tek aku, terem kam kalimbubu kami. Banci berendu semangat man kami. Kalimbubu, idahndu kuga keberadaan kami anak berundu kerina. Kami labo kalak si beluh, tapi tek kami, sadarindu kerina kami pe teridah la beluh. Bagenda pengarapen kami, tek kami, enggo lawes permen kami. Sadarindu, berendu semangat man kami, lako banci persada kami kam kerina. Bage me nina ukurku. Jadi bage permen, bis penadingkenndu e, lanai aku beluh. Dibatalah si nampati kita kerina. I bas kami ngaturkenca kam, kalimbubu kami, Sembiring mergana i bas arisen. Bagenda me ning kami. Dibata si nampati kita, kerina si tadingken permen kami. Bage pe kerna arisenta, Tanggerang, Sembiring mergana, banci pagi erdalan kerina, bagenda me ning kami man banta kerina. Selamat jalan permen, tadingkenndu kami mejuah-juah, Kempu kami enda pe pagi seh kerina sekolahna, sehat nge pagi kerina ia. Bagem ning kami ertoto man Tuhan. Gelah alu bage lanai la teridah kam la je permen. Kempu enda pagi jading pagi kerina. Bagenda ning kami. Si barem bas kami nari. Lit denga si nambahisa, bujur. Si kuhamati, kam kalimbubu kami Sembiring mergana si rulo, si mehamat, puang kalimbubu kami Ginting mergana, Surbakti mergana, Tarigan mergana. I bas wari isi enda kalimbubungku, jumpa kita i bas tenah la erpudun, erkite-kiteken permen kami Sembiring mergana lawes la dingen kita, lawes ku ingan si rasa lalap. Nadingken tunas telu, anakku, permen Bengkilana. Erkiteken dua wari si telu wari denga impalndu ngerana ras ia, maka ersada arihna, ersada katana. Tapi i bas jam 7 reh kata, enggo idilo Dibata ku Siloam kam. Permenndu enggo lawes nadingken kita, enda berita si dat kami ku. Erdedep tuhu pusuhku, engkai maka sempat bage, sedangkan permenku e sehat denga bas telu wari si enggo lewat, bage me nina ukurku. Maka tempa-tempa aku datuk, kudilo me bibindu, beru Sembiring. Uga nge ituturinna akapndu mengenai permente ningku, ia pe bagi si mamang atena. E maka bas si enda man bandu kam kalimbubu kami Sembiring mergana, apai pe la ndobah, seri kam kerina. Maka i bas si enda, i bas kelawesen sembuyakndu, i bas kelawesen anakndu, si enda mindo kami selaku anak berundu. Maka ula pagi erkite-kiteken enggo las permenku, enggo tading kata, enggo tading sora nandang-nandangi kami anak berundu. Inget, e ngenca, e maka bagem kempu nina, nakku. Sekolah nge pe kam telu, nakku. Kelengi nandenta, nakku. Kelengi nandenta turang. Ula kam sitoganen. Ersada ban arihndu, anakku. Gelah pagi teridah beru Ginting e beluh ngajar, lanai gia pagi rumah Sembiring mergana. Bas aku nakku nini bulangndu, terjeng pedah ras ajar ngenca kuataken man bandu, sebab kade kerna gegeh nindu aku pe enggo 86 tahun lanai bo lit gegehku nakku. Cuman kata kubereken man bandu, ula kam sipanjang panjuten teluna, ersada arihndu, asuhi nandendu e anakku. Enda me ngenca. Bage pe man bandu, kam kalimbubu kami Ginting mergana, enggo tehndu bahwa anak berundu Sembiring mergana enggo lawes, si enda ras-raslah kita pagi ngkepkep beru Ginting e ras kempunta, maka ia pagi seh sura-surana. Jadi enda me nterem denga mungkin sembuyak kuta peseninangku. Si atena nambung-nambungsa, dakam adi icakapken kari, la erkepel-kepen bas ate murah e. E maka aku pe sada kuataken, mejuah-juah kita tadingken permen si dilaki, mejuah-juah anakndu permen, mejuah-juah kam beru Ginting. Maka bas si enda pagi teridah kinibeluhndu nakku, si bar em bas aku nari bengkilandu melala bujur ras mejuah-juah kita kerina kam kalimbubu Sembiring mergana si rulo, bage pe Ginting mergana, si Surbakti mergana, ras Tarigan mergana. Bujur ras mejuah-juah. Bujur. Si hamati kami, kalimbubu kami, bapa ras turang kami, nande ras eda kami kerina kam. Cinder kami jenda anak berundu, beru Sembiring si nterem. Mesera kal kap kami erbelas eda. Apai kita ngerana nehken kata pergegeh man edanta ning kami ndai. Seri kepe kerina getemna pusuhta penadingken turang kami. Adi kerina si erbelas berngi erbih nari, seh ngasa ndai ngatakenca sengget kerna perlawes turang kami. Bagem kepeken gelah lit si man inget-ingetenta. Melala kal kenangen si ban turang kami, lebih perkacarna. E makana enda pagi jadi inget-ingeten eda. Tek kami megegeh kam. Sehat-sehat kam ngepkep permen kami si telu. Bagi toto kerina kalimbubunta pe ndai, seh kerina sekolah permen kami. Kam pe megegeh eda. Melala enda si erbelas. La kita pernah tadingken Dibata i bas kelumangen. E makana kami pe labo beluh gedangsa mere kata pergegeh. Ntah gundari lenga gia angkahndu kai si terjadi, tapi tek kami, tambah-tambah toto kalimbubuta kari lampas kam megegeh, permen kami pe ula sakit-sakit, nakku. Sehat kita kerina penadingken turang Sembiring mergana. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Denta, impal, gua nginingku impalku, lawes kal kam, selama enda aku nge usur si sakit, usur ke ibesukndu man ku rumah ras ku rumah sakit. Tau-taunya bagenda sekali kam sakit, terus kam lawes, Denta. Gua ningku man permenku e teluna, Denta. Sehat-sehat kam permen, tutus di sekolah. Aku nggak boleh. Raden, uga kal nge perlawesndu e turang. Bas tahun enda telu kena lawes turang. Lawes Nande Santi bulan 3, lawes ka Bapa Bobi, enda ikutkenndu ka turang. Enggo melengget kal akap kami turang. Melengget kal akap kami turang. Kuinget turang, lawes Bapa Bobi. Ia turang, ziarah kita ku kuburen bapanta nandeta turang, ningku man bandu turang. Pagi aku kakan, nindu man bangku. Aku mulih kari berngi e agi. Bage kal ningku man bandu. Aku ge mbuat bungana agi, gelah ras-ras kal kita turang ningku. Simbahken me kunibulangta, bapanta, nandenta, bibinta, bengkilanta turang. Nteh lawes ka kam turang. Enggo melengget merisoh kal kuakap turang. Raden, dahindu kepeken Bapa Tengah ras Nande Tengah. Selamat jalan turang. Sehat tadingkenndu eda. Sehat ka permenku si telu enda turang. Maka malem bagi atena turang, bagem permenku teluna. Tande-tandaindu aku bibindu si malingkar, permenku. Nini bulangndu pe mbera sakit, bas tanku e nge rusur. Permenku, e maka kepkep nandeta turang, ula kam rubat-rubat. Permenku. Ya, anakku, supaya sehat mamak kita, bisa dia menyekolahkan kalian. Apa kurang, telepon sama kami bibik-bibikndu. Itu si malingkar, bibikndu ini, nakku. Karena nggak ada kawannya, siapa kawanku, Kak, katanya. Kuantarlah bibikndu ini ke sini. Berkat kena, berkat kena bilang kilandu, nakku. Terpaksa berkat bibik kemari. Ya, nakku, ya. Turang. Apai nge si lebe, apai si pudi, turang? Turang. Lanai terbelasken ku Raden. turang kakana. Enda pagi kaka tua. Lanai pe pagi aku reh ku Surbakti. Permenndu sering rusak nindu turang. Turang, turang. Uga kal nge ningku deba turang si nguda. Uga kal nge ningku man permenku ras sedangku e turang. Turang, bapangku kal kuah. Turang, turang, turang. Uga kal nge pagi ningku turang. Ola nai pagi tertuli-tuli kaka tua nindi turang. Adi gelgel reh kam ku Surbakti turang. Ketua mari reh aku nindu turang. Enda pagi turang. Reh pagi permenndu ras sedanndu e. Alo-alo pagi kaka tua. Aku enggo me pagi tading nindu turang. Turang, turang. Uga kal nge maka puas turang. Turang, turang. Turang, turang. Turang bapangku kakap. Turang, turang, turang. Turang. Perpulungen si erceda ate, si hamati kami, kam kalimbubu kami, Milala mergana ras Sembiring kerina. Kalimbubu kami Ginting mergana, ras puang kami Surbakti mergana, ras temanndu sendalanen kerina. Raden, agi kakana, gua kal nge penadingkenndu kami agingku. Secara doni, mesera kal nge ngalokenca turang, tapi secara kiniteken kegeluhenta labo kita empuna. Eda, permen ningku sekali, nakku. Tuhan tidak pernah memberikan percobaan di luar kemampuan kita. Kam harus imani bahwa kam sanggup. Tuhan sanggupkan untuk membesarkan ketiga anak yang ditinggalkan oleh Sembiring mergana. Perdalanen Raden la ndauh bagi abangndu Bapa Gita, nadingken anak si kitik. Tapi Tuhan memelihara mereka. Gundari enggo sarjana anakndu ndai duana. Kami pun percaya, teluna permen kami seh pagi kerina sekolahna. Jadi orang semua nanti, nakku. Jadi, seh ka pagi kerina sura-sura kena. Sura-surandu nande Biring. Bahagiakan mama, nakku. Jangan berantem. Selalu support mama, ya. Kita imani, nakku, semua Tuhan cukupkan. Kita percaya kita punya Tuhan Yesus yang sungguh luar biasa. Jangan takut menjalani hari-hari, nakku. Jangan pernah takut. Semua sudah dicukupkan, ya. Ya, nakku, ya. Selesai kuliahnya, ini mau jadi pendeta katanya kemarin. Tuhan berkati supaya jadi pendeta, ya, Nak. Ini juga, ya. Eda, kam pe bage, sehat, semangat. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita, itu harus kam pegang dan selalu melekat sama Tuhan. Jadi pendoa yang luar biasa. Tuhan punya rancangan yang indah, mungkin sekarang belum bisa kita mengerti, tapi nantinya pasti akan dimengerti. Bas permen kami pagi teluna, malem atendu eda. Enam sitik kata i bas kami nari, selamat jalan, turang. Bapak sangat baik, nakku, sangat baik. Orang berkumpul semua karena Bapak baik. Bukan karena kaya, tapi karena Papa sangat baik, ya, nakku. Jadi pengharapan kami, kalian pun jadi orang baik, jadi anak baik, jadi sumber kekuatan untuk Mama, ya. Oke, nakku. Selamat jalan, turang. Tadingken dolatndu. Ula percian, jadi kerina anakndu e pagi, turang. Bujur. Perpulungen si erceda ate, ras sentabi kami man kam kerina kalimbubu kami Sembiring Milala ras temanndu sendalan kerina. Tuhu morah kal ateta, ceda kal ateta i bas kelawesen mama. I ja si idah beritana pe labo lit ia sakit. I jenda kelawesen mama enda hampir bali kang ras kelawesen nande, 6 bulan si lewat. Jadi ia pe labo sempat bapa ku rumah sakit, guling, mis kang ia lawes. Jadi, man kam mami bage pe ras impal, adi mereken kata pengapul nindu, bagi si mesera denga nge kuakap, sepatna bali nge statusta. Aku pe asa gundari menapulen lenga bo. Lenga bo beluh kal aku ngikhlaskenca kelawesen nande 6 bulan si lewat. Tapi enda enggo ka reh berita bagenda, e maka man kam mami, tabah kam mami, serahken kerina man Dibata, percayalah ada maksud-maksud tertentu oleh Tuhan. I jenda aku tedis, aku enda beberendu mami. Mungkin mbue kal kami beberendu, cuman i bas tedis enda aku kap ngenca siksada. Jadi ola min kal pagi teridah. Lanai rumah mama. Lanai kam erberita man kami beberendu. Nterem kal kami mami beberendu. Mislah kam pagi ertenah. Mis kamlah pagi erkata mami. Mis kang kal kami pagi reh kerina beberendu anak berundu. Man kam impalku teluna, adek-adekku. Abang yang ngomong sekarang ini, 7 bulan yang lewat, bibi kalian, ibunya abang, meninggal juga. Ibunya abang ini kakak dari bapak kalian. Meninggalnya persis. Kita sama, kita harus tabah, kita harus kuat, kita harus buktikan bahwa kita bisa membanggakan mereka walaupun mereka tidak di dunia ini, tapi bisa mereka melihat kita bahagia dari sorga. Aku abang kalian tinggal di Bandung. Jangan sungkan-sungkan sama abang. Jika kalian perlu apa, butuh apa, kasih info ke abang. Hanya itu yang bisa aku sampaikan. Tabah ya, Dek, tabah kam ya, Mami. Bujur bandu kerina. Bapak, bapakku. 12 tahun ini Bapak jadi nggak bapakku. Bapak yang selalu bilang, "Kakak mau ke mana, Kak?" Nggak pernah berubah sebutan itu. Aku nggak pernah kehilangan sosok Bapak, karena ada Bapak jadi pengganti bapakku. Kakak, jagain adek. Pak, terima kasih, Pak. Terima kasih banyak. Kam jaga aku, jaga Okta. Sampai kami udah menikah semua. Tugas kam dari Bapak udah selesai. Sekarang ganti aku, Pak. Jaga adik-adikku tiga ini, Pak. Jaga Mak udah. Bapak, selamat jalan, Pak. Biar kami yang ditinggalkan ini juga cepat rapuh, Pak. Adik-adik kami yang tuh tiga ini juga, Pak. Semua sukses semua, Pak. Pasti Tuhan, Pak. Selamat jalan, Pak. Mak Uda sehat selalu, Mak Uda. Kami di sini selalu sama Mak Uda. Mak Uda ada apa cerita sama kami, Mak Uda. Adik kami pun Cerita sama kakak ya, Dek, ya. Ada kakak di sini ya. Selamat jalan, Pa Uda. Teringat waktu Mama sakit. Mama cuma bilang, "Jangan bilang kakak." Tapi tiba-tiba Bapak, Pa Uda sama Uda udah di depan. Bantu kami. Terima kasih, Pa Uda. Pernikahan kami sampai selesai. Pa Uda tetap tanya, "Apa yang kurang, Dek?" Datang ke rumah, cerita sama Pa Uda. Pa Uda, kami yang kalian tinggalkan ini, biarlah kami saling bisa komunikasi satu sama lain, Dekku. Sesura-sura kalian, Dekku, sekolah kalian ya. Jangan berantem-berantem ya. Sayangi Mama, jaga Mama. Mama, sukacita selalu ya, Ma. Sehat-sehat. Komunikasi sama kami, Ma. Rumah kita dekat, Ma. Biarlah kiranya setiap malam Mama sama Bapak datang ke rumah. Itu tidak putus sampai situ aja. Biar Mama sama mamaku tetap berkomunikasi terus. Sehat-sehat kita, Ma. Sehat-sehat, Dekku. Ya. Bujur. Selamat jalan, Raden. Kami pe merasa kehilangan. Setiap kita jumpa, kam la pernah beda-bedaken ise pe kita. Turang, kerina kami, kerina kita. Layanindu, daramindu, mekacar kam. Nggit kam ngurus-ngurus kai pe, mempersatuken kita kerina, mempersatuken keluarga. I ja pe idahndu pasti daramindu. La lit beda-beda siapa pe kami kerina. Murah kel ate kami, kami pe merasa kehilangan, Melda, permenku. Kami merasa kehilangan. Amin selama enda gia usur kita jarang jumpa. Tapi enggo permenku, gua hubungenta, gua kin aku ras kam nindu, enggo tehndu permenku bahwa bapandu e turangku, anak mamangku, nandaina, bapana dilaki, nandaingku diberu, bage aku ras bapandu e anakku. Ndeher kita, e maka ula kam segan ngerana ras aku, tah piga kam pagi perlu, telponi aku bibindu nakku, ola kam segan-segan ya. Bage pe adi enggo lawes pe bapandu nakku, pasti lit ibereken Tuhan si mehuli. Enggo lit rencanaken Tuhan si terbaik anakku, walaupun gundari langa sidah, gelah kam mengandalkan Tuhan, banci mandiri. Jadi waktu kam merasaken didiken Tuhan, kai si izinken Tuhan memang la ntaweh nakku. Tapi tehndu pagi gua rencana Tuhan nandangi kam. Sangat indah man kam nakku. Ola kam biar ya. Ola gutul nakku, begiken kata nandendu, keleng atendu nandendu nakku, gelah nandendu pe sehat ya. Rajin kam kerina erlajar nakku. Sehat-sehat kam kerina, ola rubat-rubat. Adi perlu kai-kai pe telponndu kami nakku, mis kami reh anakku. Sebab keleng ate kami kam, keleng ate kami bapandu, bapandu pe mehuli kal kerina nakku. Man kami kerina, la lit si beda-beda kena apai pe kami anak beruna nakku. Jadi kalah kam jadi sambar bapandu anakku Ecel, sambar bapandu kam kerina ya. Ya, pedah-pedah kami, pasti Tuhan memberkati, lit rencana Tuhan si terindah. Ola putus asa, ola putus pengharapan. Lit rencana Tuhan, langa pe sitah gundari, tapi enggo lit rencana Tuhan. Gelah kam benar-benar mengandalkan Tuhan, nakku. Mengandalkan Tuhan, gelah rasakenndu gua kebaiken Tuhan bas kam. Gua ate keleng Tuhan nandangi kam. Pasti kam berhasil adi kam mengandalkan Tuhan, nakku. Em pedah-pedah bas bibindu nari, bujur. Ya, jadi bagenda man kam permen kami, si dilaki ras si diberu nakku, ndai da kam kami kerna batu morah i bas keluargandu. Bas kami bengkilandu, impalndu la kami pang ngaloken nakku, lit ate keleng susurandu. Susurandu jadi sarjana, di sada enda jadi pendeta, ma bage kin. Ertoto kami na kam tambahi aloken kami, kami tambahin tadi apa yang kami udah terima. Dengan harapan tercapai semua apa yang kami inginkan. Nah, dan nanti udah kami inginkan, udah tercapai semua cita-citandu, kalau pesta kam atau nikah apa ya, kam belilah baju kami anak beru ya, anakku ya. Nah, dialokenndu. Salam mi tenak.